Claro, cuando nosotros andábamos, pero mira ahí cómo quedó el río. Oye, cuidado, tiene algo arriba, mira, míralo ahí, fíjate. Un caballo, un palito. La cantidad de yuca que sacó de aquí.
Ay, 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 mira ni cuánta pipa en esa mata. ¿A dónde? Allá, mira, nomás te mango arriba, mira, puto. En abajo en el tronco.